Truh kơ mông ƀing ta kiăng kơ mŭt nao hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ laih. Kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ƀing ta dŏ amăng rơngiao adih. Ta tañ mŭt amăng lăm anai. Ruah grê ber ƀing ta, laih anŭn dŏ rơđơ̆ng. Yua kơ ƀing ta čơdơ̆ng mŭt hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta laih. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ƀing ta dŏ rơngiao adih. Brơi ƀing ta tañ mŭt amăng lăm anai. Kiăng kơ ƀing ta prăp pre hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta amăng yang mơguah anai. Blung hlâo ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, khua pô pơtô, ơi Mesen, jing pô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Amăng anŭn kơkuh mơ̆n kơ sang anŏ ding kơna Ơi Adai, anŭn jing yă Mesen, yang mơguah anai ăt hmâo ƀuh ƀơ̆ng ta hrŏm hơbĭt, hăng kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng yang mơguah anai. Kơkuh kơ pô čih hră sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, laih anŭn ơi Bê Čun, hăng ƀing djru bruă hrŏm hơbĭt. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang tha sang yang, rĭm anih sang kơkuh pơpŭ amăng ƀao Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing Yuđa ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai tui hăng yang mơguah anai. Hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta, ƀing ta thâo rơđah laih. Anŭn jing ƀing ta hơ̆k mơak. Rĭm thŭn tơdang truh kơ blan 4, ta hmâo pioh hrơi phet kơ dua tơlơi phet. Hrơi Khua Yang Yêsu tŭ tơlơi tơnap tap, tơlơi djai. Laih anŭn ta hơ̆k mơak hloh abih bang Khua Yang Yêsu dưi hĭ tơlơi djai. Kiăng laĭ Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo hơdip glaĭ. Ta bơni kơ Ơi Adai hăng tơlơi hơ̆k mơak anŭn. Mông anai ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Kiăng kơ ƀing ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Mông anai sang Ơi Adai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 13. Akŏ tơlơi adoh bơni hơơč, bơni hơơč, ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Hmư̆ gơ̆ng bruă bĕ, ƀing ta adoh jơlan 3, jơlan 4. Ƀing ta adoh hăng tơlơi kơtang, adoh hăng abih pran jua ƀing ta. ta ăt dŏ dơ̆ng. Mơ̆ng anai ƀing ta hrŏm hơbĭt đŏk akŏ črăn phŭn ƀing ta hmâo čih ƀơi anăp ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 20, jơlan 20. Ƀing ta đŏk dua wơ̆t, ƀing ta đŏk hră hăng jơlan. Hrŏm hơbĭt ƀing ta đŏk. Giŏng kơ pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu tơngan hăng djeo Ñu. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang, ƀing ding kơna hơ̆k mơak biă mă. Giŏng kơ pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu hăng tơngan hăng djeo Ñu. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang, ƀing ding kơna hơ̆k mơak biă mă. Hră Yôhan črăn 20, jơlan 20. Kiăng kơ Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam hăng dŏ hrŏm hơbĭt amăng hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta yăm mơguah anai. Kâo rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô ơi Mơsen đĭ pơ anăp iâu laĭ pŏk hơdră. Ƀing ta pơgop hơbĭt, ta iâu laĭ. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ơi Adai hơdip nanao hlŏng lar. Ơi Adai ƀu hmâo phŭn, ƀu hmâo jung. Ơi Adai dŏ nanao hlŏng lar. Mơ̆ng hrơi hmâo lŏn tơnah truh pơ lŭt lŏn tơnah, Ơi Adai dŏ nanao đôč. Bơni kơ Ih, ơ Khua Yang Ơi Adai, tơlơi khăp Ih prŏng, tơlơi pap Ih lu. Rơbeh rơbai, tar ƀar lŏn tơnah, čơdơ̆ng mơ̆ng Ih hrih jing ană mơnuih gơmơi Adam blung hlâo adih. Hmâo tơlơi soh ƀu gưt asăp. Ih hmâo hơdră tơlơi pơkơhmal, pơdjai abih bang mơnuih mơnam, ƀing ƀu dưi gưt asăp Ih. Ih brơi tơlơi truh laih kơ ană tơčô Adam, djai mơ̆ng ia lip rơnŭk Nôê, yua kơ ƀu đaŏ hăng ƀu gưt asăp Ih. Tŏ tui dơ̆ng Ih hmâo pơrai plơi Sôđôm Gômôrơ, yua kơ ƀu đaŏ gưt asăp Ih. Ih kiăng pơrai mơ̆n plơi Niniu dơ̆ng, yua kơ ƀu đaŏ gưt asăp Ih. Samơ̆ plơi Niniu luă gŭ hăng kơhmal tơlơi soh. Laih anŭn Ih brơi yua Abraham, Isak, Yakôb. Ih hmâo yua ƀing pô laĭ hlâo đưm, Yêrêmi, Êsêkiel, Daniel, hăng abih bang pô laĭ hlâo. Nao phaih kơ tơlơi khăp Ih, kơ tal mơtah, kiăng tŭ mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ hmâo ană mơnuih khăng pran jua ƀu kiăng đaŏ ôh. Laih anŭn Ih hmâo kiaŏ nao Môis. Iâu pơthưr abih bang ƀing mơnuih mơnam ƀing Israel kiăng wơ̆t đaŏ Ih. Ăt dŏ ƀu hmâo đaŏ mơ̆n. Samơ̆ Ih pơkiaŏ rai Yêsu trŭn rai. Djai ƀơi kơyâo bơrkal, jing nao phaih tơlơi pơthâo hiam. Ih pơdah brơi tơlơi khăp, Ih pơdah tơlơi pap. Kiăng kơ ană mơnuih tŭ mă Yêsu Krist anŭn, mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ hmâo lu mơnuih iăng muañ pơdjai hĭ Yêsu anŭn. Abih bang ƀing ding kơna hmâo tơlơi rơngot hning biă mă. Yua kơ ñu čang rơmang kơ Khua Yang Yêsu anŭn jing Yang Mêsi pơklaih ƀing gơñu mơ̆ng tơngan yang sat, mơ̆ng hlŭn kơ tơlơi soh, wơ̆t ngă hlŭn kơ ƀing khua pơtao lŏn tơnah. Abih bang Israel dŏ čang rơmang biă mă. Samơ̆ ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô, ƀing khua git gai tơlơi đaŏ hăng kơnuk kơna pơdjai hĭ Khua Yang Yêsu anŭn dơr mơ̆ng pơsat klâo hrơi klâo mlam. Tơlơi dưi mơyang Ih mơ̆ Ơi Adai. Kiaŏ ling jang glŭng Ih boh pơtao. Brơi Yêsu hmâo pran kơtang mơyang hiam hơdip glaĭ. Ling lang ngă brơi abih bang ƀing ding kơna Ih mơ̆ng tơlơi rơngot hning, pơplih jing tơlơi hơ̆k mơak. Tơlơi hơ̆k mơak anŭn nanao hlŏng lar mơ̆ng hlâo đưm truh ră anai. Ơ Ama, gơmơi hmâo tơlơi rơngot. Yua gơmơi jing hlŭn kơ yang sat, hlŭn kơ tơlơi soh. Ih hmâo pơkiaŏ nao ƀing ding kơna Ih pơtô blang, brơi gơmơi thâo krăn Yêsu hmâo djai hơdip glaĭ laih. Gơmơi mă laih tŭ tơlơi pơklaih, mă laih tơlơi hơdip plih kơ phrâo, ƀing gơmơi sa hrŏm hơbĭt, abih lŏn tơnah hơ̆k mơak. Hrơi anai, rai jơnum kơkuh pơpŭ pơ sang jơnum amăng Ia Adai gơmơi, ơ Khua Yang. Hrŏm hăng abih bang lŏn tơnah. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng. Pơdah brơi gơmơi thâo krăn Yêsu hmâo djai laih yua tơlơi soh ƀing ană mơnuih. Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih. Haleluya. Haleluya, Ih hmâo hơdip glaĭ laih. Ih dưi laih hăng tơlơi djai. Ih brơi tơlơi rơngai ƀing gơmơi laih. Hrơi anai gơmơi hmâo tơlơi hơ̆k mơak, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ, kiăng adoh bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo hăng rĭm čô ƀu mơnang lăp ôh. Kơnang kơ tơlơi dưi mơyang Yang Hiam Ih dŏ hơbĭt, pô git gai wai lăng, pha brơi tơlơi mơyun mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih kơ pô lăng. Amăng hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong brŏ, hmâo tơlơi pơtă pơtăn, hmâo tơlơi pơtô pơblang, hmâo tơlơi hrăm pơhiăp Ih. Kơnang Yang Hiam Ih git gai dŏ hrŏm hơbĭt tar ƀar ƀing lŏn tơnah anai, wơ̆t ƀing gơmơi mơ̆n Khua Yang ah. Gơmơi jao abih hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum anai, tơdah hmâo yang sat, amăng anăn Yêsu Krist rơkâo Ih puh yang sat, tơdah hmâo măt kơman dŏ amăng tơnah gơmơi anai, rơkâo Ih puh đuaĭ măt kơman mơ̆n. Rơkâo Ih pô dŏ hơbĭt git gai jing khua tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Đêm ta dŏ be̱r. Amăng tơlơi mơak, rĭm čô ƀing ta anăp nao pran jua ƀing ta hrŏm hơbĭt hăng tơpul ƀing čơđai či pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Akŏ tơlơi adoh Ñu jing Khua Yang, mrô 252. Rơkâo kơ tơpul čơđai anet čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Hmâo sa tơlơi adoh hmâo čih tui anai: Khua Yang khăp kâo hlak kâo črŏk jơlan, mlam mơmŏt ƀu ƀuh tơlơi bơngač. Hră pơhiăp brơi kâo tơlơi sĭt rơđah bơngač, pơčrang bơngač kơ jơlan kâo. Anai jing tơlơi adoh mrô 323. Tơpul hlak krah hlak ai sa rai plơi Breng ƀing ta kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Rơkâo kơ tơpul adoh. Mông anai sang Ơi Adai ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Ta lăng bĭt mrô 40. Ƀing đah rơkơi ƀing ta či đŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng jơlan boh hiăp blung hlâo. Đah kơmơi ƀing ta đŏk jơlan boh hiăp tŏ tui. Hrŏm hơbĭt ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai. Giŏng hrơi Sabat, sêng brêng ưm guah, hrơi blung amăng hrơi kŏm, H'Mari Mađala hăng H'Mari pơkŏn nao lăng pơsat. Rup ñu kar hăng kơmlă, laih anŭn sum ao ñu kô̆ kar hăng ia pler. Samơ̆ ling jang hiam laĭ hăng ƀing đah kơmơi anŭn: Ƀing gih anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo ƀing gih nao sem Yêsu pô arăng hmâo pơ̆ng djai pơ kyâo bơrkal. Ră anai gih nao tañ bĕ, laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna Ñu, Ñu hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai. Ră anai Ñu nao pơ Galilê hlâo kơ ƀing gih, pơ anŭn ƀing gih či ƀuh Ñu. Anŭn tơlơi kâo hmâo laĭ pơthâo kơ ƀing gih. Plŭt mơtam Yêsu bưp gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Gơñu rai jĕ kuar mă tơkai Yêsu hăng bŏn kơkuh ƀơi gơñu. Yêsu laĭ kơ gơñu: Ƀơi klăm hrơi tơjuh, ƀing ding kơna dŏ sa boh sang krư̆ hĭ abih amăng, yua kơ gơñu huĭ kơ ƀing ană Yuđa. Hlak anŭn Yêsu plŭt nao dŏ tŏng krah gơñu hăng laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Čơpăn hrơi mơ̆ng anŭn, ƀing ding kơna Yêsu dŏ pơjơnum amăng sang anŭn, laih anŭn Thômas dŏ hrŏm hăng gơñu mơ̆n. Abih bang amăng krư̆ hĭ, samơ̆ Yêsu rai pơƀuh brơi tŏng krah kơ ƀing gơñu, laih anŭn Ñu laĭ: Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ. Thômas laĭ glaĭ kơ Ñu: Ơ Khua kâo, Ơi Adai kâo. Anăm huĭ ôh, Kâo jing Pô blung hlâo laih anŭn Pô đŭt tơdơi. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta hrŏm hơbĭt pran jua ƀing ta hăng tơpul adoh. Rơkâo kơ tơpul adoh Sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pioh đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai, mrô 62. Akŏ tơlơi adoh: Krist tơbiă mơ̆ng pơsat. Rơkâo kơ tơpul. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta hmâo kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn kơ ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn kơ ƀing ta đŏk boh hiăp Ơi Adai. Mông anai dơ̆ng sang Ơi Adai ƀing ta hrŏm hơbĭt ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai găn kơ ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Găn kơ sa hrơi kơm ƀing ta dưi mă bruă, ƀing ta dưi hmâo jên kăk prăk su ƀing ta kiăng pơyơr brơi kơ bruă ngă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kâo rơkâo kơ tha sang yang Ơi Thê, tha sang yang Ơi Đưnh, tha sang yang Ơi Ưn, laih anŭn Ơi Thuyên, ƀing ta djru mă gơnam pơyơr ƀing ta ƀơi mông anai. Sang Ơi Adai ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 224. Ƀing ta adoh abih jơlan. Tơdang ƀing dŏ mă tơlơi pơyơr, sa wơ̆t tơm ƀing ta adoh glaĭ jơlan pă. Ƀing ta adoh glaĭ jơlan klâo, jơlan pă. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu anai, tơlơi hơdip kâo pơyơr kơ Ñu. Rơkâo tơlơi khăp bơngăt, ba tơlơi bơni mơ̆ng Ñu tŭ trŭn ba blai yơh. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu pran jua kâo thâo gui mơyang jăk. Amăng tơlơi plai Ñu kâo mơak biă ư, ang kơ anăn Ñu hlŏng lar. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo rơkâo kơ tha sang yang Ơi Adai, iâu laĭ pơyơr gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih jing Ơi Adai lŏn. Ih jing Ơi Adai pô hlăp biă mă, gơmơi kơkuh pơpŭ, ơ Ama. Amăng abih bang tơlơi hơdip pran jua, tơlơi pơmĭn amăng lŏn tơnah anai, mơ̆ng tơlơi dưi Ih soh sel, ơ Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, Ih hmâo hrih, Ih hmâo pha brơi gơmơi angin čŏk pran, hơjan lĕ rah, laih djŏp mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih soh sel. Ơ Khua Yang, hrơi anai jing hrơi tơjuh. Ơ Khua Yang, hrơi gơmơi hơ̆k mơak prŏng amăng bang hrơi pơkŏn. Ơ Khua Yang, yua mơ̆ng tơlơi dưi Ih, dưi laih mơ̆ng tơlơi atâo djai. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, ơ Ama, Ih dŏ pĭt ƀing gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hơdră dôm ană bă Ih, yua đĭ ba tơlah ñu dŏ bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, gơmơi mă laih kơthŭng, ñu pơyơr gơnam, Ih hmâo pha brơi kơ ñu rơbat tơlơi hơdip amăng sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Khua Yang, hơget gơnam Ih hmâo pha brơi kơ ñu. Ơ Khua Yang, ñu pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Đơđa sĭ hla đŏt sŏp, đơđa sĭ dram nam, đơđa bruă arăng jang gơ̆p. Ơ Khua Yang, amăng sa hrơi kơm anai, đơđa sa črăn amăng pluh, hơget ñu pơyơr kơ Ih, ơ Ama. Yua boh hiăp Ih laĭ laih, Ih mơak biă mă kơ hlơi pô pơyơr hăng pran jua hơ̆k mơak. Ơ Ama, mông anai, ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam anai, yơr đĭ kơ Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀu năng lăp ôh, kâo tơdơ̆ng pơala kơ sang Adai Ih. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai pô pap brơi tơlơi hơdip pran jua rĭm čô gơmơi, hơget gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih hăng pran jua lăp djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama ơi. Mông anai, ơ Khua Yang, kơnang Ih mơ̆n, tui tuh bơni hiam, kơ abih bang ayŏng adơi, đa črăn amăng pluh, tui hăng pran jua gơñu hơ̆k mơak, Ih pha brơi tơlơi hơdip mơ̆ng ačar truh kơ bơngăt, kiăng thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Pơtao dua dơ̆ng Ih djru kơ nik ñu ƀing ayŏng adơi mă bruă mơ̆ng sang Ơi Adai Ih, thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Mông anai gơmơi pơgop hơbĭt pơyơr gơnam anai kơ Ih. Kâo iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hmâo sa tơlơi adoh ñu hmâo čih tui anai, amăng tơlơi adoh glaĭ. Tơbiă mơ̆ng pơsat Yêsu hơdip, Ơi Adai brơi Ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Yêsu Krist tơbiă mơ̆ng pơsat mơ̆ng tơlơi mơyang Ñu, laih anŭn Ñu jing Khua Yang prŏng hloh hơdip nanao. Ñu tơgŭ, Ñu tơbiă. Haleluya, Krist hơdip glaĭ. Anai jing tơlơi adoh glaĭ amăng mrô 60. Akŏ tơlơi adoh: Haleluya, Krist hơdip glaĭ. Tơpul kual plei Jut kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Kâo kơ tơpul adoh. Mông anai jing mơnit mông yom pơphan ƀing ta kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Hăng tơlơi pơpŭ sa rem ta tơgŭ dơ̆ng ƀing ta jum boh hiăp Ơi Adai. Kâo rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pô pơtô Ơi Bơsen đĭ pơkơnơ̆l pha boh hiăp Ơi Adai ƀơi mông anai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră Mathiơ črăn 28. Mathiơ črăn 28 mơ̆ng lăn 1 truh pơ 15. Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Tơdơi kơ hrơi Sabat, hlak jing bring ưm mơguah, hrơi tal sa amăng hrơi kơm, H'Mari Magdala hăng Mari pơkŏn nao čuă lăng pơ pơsat. Laih anŭn anai nê blip blap mơtam hmâo tơlơi pơpư̆ lŏn tang, yua kơ hmâo sa čô ling jang Khua Yang trŭn rai mơ̆ng adai, rai glung hĭ, lui hĭ kơnăl boh pơtâo kơđŏl amăng pơsat. Laih anŭn ñu dŏ be̱r ƀơi boh pơtâo anŭn. Rup ñu bơngač bang kar hăng kơmlă, ao ñu kô̆ kar hăng pler. Ƀing tơhan huĭ kơ ñu, kơtư̆ tơl jing hĭ kar hăng mơnuih djai. Samơ̆ ling jang hiam laĭ kơ ƀing đah kơmơi: Anăm huĭ ôh, yua kơ kâo thâo ƀing gih rai sem lăng Yêsu, pô arăng hmâo pơ̆ng laih ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, yua kơ ñu hơdip glaĭ laih, kar hăng kơ ñu hmâo laĭ laih. Rai lăng bĕ anih ñu hmâo đih laih. Tui anŭn nao tañ bĕ, laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna ñu: Ñu hơdip glaĭ laih mơ̆ng tơlơi djai, laih anŭn anai nê ñu nao hlâo kơ ƀing gih pơ kwar Galilê, pơ anŭn ƀing gih či ƀuh ñu. Anai yơh tơlơi kâo laĭ brơi kơ ƀing gih. Tui anŭn tañ mơtam kơ ñu đuaĭ mơ̆ng pơsat hăng tơlơi huĭ, wơ̆t hăng tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Laih anŭn nao laĭ pơthâo kơ ƀing ding kơna ñu. Blŭt mơtam Yêsu bưp ƀing đah kơmơi hăng laĭ: Kơkuh kơ ƀing gih. Gơñu nao giăm kual tơkai Yêsu, laih anŭn bon kơkuh kơ ñu. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, nao laĭ pơthâo kơ ƀing adơi ayŏng Kâo, brơi gơñu nao pơ kwar Galilê, pơ anŭn gơñu či ƀuh Kâo. Tơdang gơñu nao, hmâo đơđa ƀing tơhan gak wai mŭt amăng plei Yêrusalem, pơthâo glaĭ kơ ƀing khua ngă yang prŏng abih tơlơi hmâo truh laih. Giŏng kơ ƀing khua ngă yang prŏng pơjơnum trŏng sai hrŏm hơbĭt hăng ƀing kŏng tha, gơñu brơi kơ ƀing tơhan sa nua prăk lu biă mă hăng pơtă tui anai: Ƀing gih khŏm laĭ kơ ƀing ană plei pla: Amăng mlam tơdang ƀing gơmơi dŏ pĭt, ƀing ding kơna ñu rai klĕ mă drơi jăn Yêsu. Tơdah khua kơwar hmư̆ tơlơi anŭn, ƀing gơmơi či alum pơđur ñu, hăng pơgang brơi ƀing gih huăi hmâo tơlơi rŭng bơngơ̆t ôh. Tui anŭn ƀing tơhan mă prăk anŭn hăng ngă tui kar hăng tơlơi arăng hmâo pơtă laih kơ gơñu. Tơlơi anŭn arăng ăt dŏ ruai glaĭ tŏng krah ƀing Yuđa truh pơ hrơi anai. Ƀing ta pơtă laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, kâo Ih pap brơi tui wơ̆t kâo đa, tơlơi soh kâo, tơlơi pơgao ang kâo, tơlơi mơnup gŭ kâo, tơlơi pơtŏ kâo lu biă mă, kơnang tơlơi pap Ih pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo, kiăng kơ hơdơr glaĭ kơ tơlơi hmâo truh laih. Ih djru mơ̆n ayŏng adơi plơi pla ƀing ană bă Ih, ƀing gơmơi jing mơnuih đôč đač đôč, hmư̆ pơhiăp Ih hrup ƀu hmư̆, lăng hrup ƀu lăng, ƀuh hrup ƀu ƀuh ôh, yua gơmơi jing sa đeh mơnuih. Samơ̆ kơnang tơlơi pap mơ̆ng drah Yêsu djai pơkơyâo pơkal anŭn, rơkâo Ih pha brơi tơlơi mơyang kơ kâo hăng rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi hmư̆ laih anŭn thâo hluh. Hluh laih anŭn djă pioh, djă pioh laih anŭn ngă tui, laih anŭn hmâo tơlơi hơdip, Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi. Rơkâo Ih pô jing nai pơtô blang brơi kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Gơmơi bơni kơ Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai Ama ƀing ta, pô hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ñu pơdah tơlơi khăp Ñu, pha brơi Yang Yêsu trŭn rai pơ lŏn tơnah anai jing sa čô mơnuih. Ñu jing Ơi Adai, luă gŭ Ñu lui hĭ mơđơr hăng Ơi Adai, laih jing sa čô ding kơna gưt asăp kơ Ama Ñu. Jao Ñu pô jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă, djai pơala brơi abih bang ană mơnuih. Laih anŭn tơlơi Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap, Ơi Adai pha brơi tơlơi dưi mơyang. Wơ̆t dah Yêsu djai, arăng mŭ pơsat klâo hrơi klâo mlam, Yêsu hơdip glaĭ dơ̆ng. Bơni kơ Ơi Adai. Bơni kơ Yêsu. Laih anŭn bơni kơ Yang Hiam hmâo pha brơi tơlơi mơyang, pơtô phaih tơlơi hiam truh mơta anai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna, ƀing djă bruă sang yang, hăng kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ 12 boh plơi hmâo rai pơ anih jơnum anai. Hăng kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing dŏ pơ sang, dŏ anih ataih, hmâo tơlơi pơjơnum hơbĭt hăng online, hrăm hăng anih plơi Breng anai. Ƀơi mông tơlơi pơjơnum prŏng anai, kâo rơkâo kơ Ơi Adai klâo yang Ama, Ană, Hiam dŏ hrŏm hơbĭt, pha brơi mơyun hiam abih bang hmâo tơlơi pơgop jơnum hơbĭt ƀơi mơguah anai. Ƀing ta hmâo rĭm thŭn hmâo dua hrơi tơlơi mơak. Sa tơlơi hơ̆k mơak prŏng kơ ƀing ta hmâo hơdơr glaĭ Yêsu trŭn lăm tơnah tal sa jing hrơi arăng tơkeng kơ Yêsu, Yuan iâu Phục Giáng sinh. Tal hơdơr glaĭ Yêsu trŭn rai. Tơlơi hơ̆k mơak prŏng hloh dơ̆ng jing hrơi anai hơdơr glaĭ kơ Yêsu djai laih hơdip glaĭ. Abih bang ƀing ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak, lu biă mă, ană ƀing čơđai sang hră ñu thi đĭ anih ñu hơ̆k mơak mơ̆n. Ană nao thi đại học ñu đĭ ñu mơak mơ̆n. Ană hmâo phrâo hmâo rơkơi, phrâo hmâo bơnai hơ̆k mơak mơ̆n. Ană hmâo sang phrâo, biă mă mơ̆ng tring gah kual gah plơi Jut yơh. Hmâo sang hiam, hmâo sang phrâo. Hăng tih tih, mơak wơ̆t. Ană dơ̆ng hmâo dơ̆ng, hmâo ană phrâo mơ̆n, mơak mơ̆n. Laih dơ̆ng hmâo, hmâo gơ̆t dơ̆ng, hmâo phrâo glai blơi prŏng. Glai hmua lu, mơak mơ̆n. Đa dơ̆ng hmâo lu tơlơi hơ̆k mơak phara phara. Samơ̆ tơlơi mơak ƀing ta mơak, laih anŭn mơak. Samơ̆ tơlơi mơak anai phara biă mă. Klâo hrơi hlâo kơ anŭn, hmâo tơlơi rơngot prŏng biă mă. Abih bang ƀing Israel dŏ čang rơmang kơ Yang Mêsi trŭn rai. Ngă khua pơtao ƀing ñu puh đuaĭ ƀing Rôm. Puh đuaĭ ƀing khua git gai ƀing gơñu. Yua kơ ñu hmâo laih 700 thŭn dŏ kơ yŭ tơlơi dưi arăng. Dŏ čang rơmang mă yơh hmâo Yang Mêsi trŭn rai. Samơ̆ tơl Yêsu trŭn rai laih. Ñu ƀuh Yêsu ngă hling hlang biă mă. Dưi hrih rơma boh ƀañ mi anŭn čem 5000 čô mơnuih. Dưi čem 7000 čô mơnuih. Yap đah rơkơi, tơdah rơmơi ƀiă 10.000 mơ̆n. Ƀing ñu čang rơmang Yang Mêsi ngă pơtao ƀing gơñu, ƀing gơñu ƀu gleh jĕ bruă ngă hma ôh, kiăng Yêsu hrih dưi čem ñu rơbâo rơbâo rơbăn rơbăn mơ̆n. Ƀing ñu biă mơ̆ng čar Êjip nao pơ čar Kanaan. 40 thŭn, 40 năm, ƀu hmâo jĕ bruă hmâo ngă hma ôh, samơ̆ Ơi Adai čem ñu trơi rơbeh rơbai. Ƀu hmâo pla boh yao ôh, hmâo pla boh weo ôh. Ƀu hmâo pla rơ̆t ôh. Dŏ kơnơ̆ng bat, gưt asăp đôč, gưt asăp vâng lời. Ơi Adai čem kơ ñu 40 thŭn. Amăng lŏn tơnah ƀu hmâo ôh, čar pă, lŏn pă, mă ƀu hmâo jĕ bruă ngă hma lĕ hmâo asơi huă ƀu hmâo. Kơnơ̆ng Ơi Adai anai dưi ngă. Ia rơsĭ prŏng biă mă, hmâo gah rŏng, hmâo ƀing tơhan Pharaôn, gah anăp anai ia rơsĭ. Ƀu hmâo hlơi pô dưi pơklaih ôh. Kơnơ̆ng kơ djai đôč, ƀing Israel ƀu djơ̆ tơhan ană plơi pla đôč. Tơngan soh ƀu hmâo thŏng đao phao tuang ôh. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơnơ̆ng gai jra đôč. Ơi Adai laĭ Môis, Môis, ih yua gai jra ih ia dih, ia či klah, klah hĭ, dua klah. Laih anŭn ƀing gih či ba nao mơ̆ng dih, gao ia hăng ia rơsĭ dih. Ƀu hmâo hlơi pô dưi ngă ôh, Mi, Prăng, Liên Xô, ƀu hmâo hlơi pô dưi ngă ôh. Anŭn. Laih ƀing Israel ba nao truh kơ dih laih. Ƀing gơñu ƀu dưi pơdjai glaĭ ôh mơ̆ng tơhan Pharaôn. Arăng đĭ sih, djă thŏng, djă đao, djă khiêl. Ƀing gơñu ba tơkai đôč. Hloh kơ dih laih. Ơi Adai laĭ kơ Môis, brơi ih yơr tơngan gai jra ih gah ia rơsĭ dơ̆ng. Yơr gai jra anŭn. Ia rơsĭ lơ̆p tơbih. Dôm rơbâo čô tơhan čar Êjip djai abih. Ƀu hmâo hlơi pô ngă. Hling hlang tơlơi mơyang Ơi Adai ngă. Čang rơmang Yang Mêsi ngă pơtao ƀing gơñu, ƀing gơñu hmâo tơlơi dưi hloh abih bang lŏn tơnah anai. Ñu ƀu đaŏ kơ yang pơkŏn, ƀu đaŏ kơ hlơi hlơi, ƀu đaŏ hlơi hlơi ôh, kơnơ̆ng kơ Ơi Adai đôč. Laĭ kơ ñu, dŏ čang rơmang. Tơdah ƀuh Yêsu ngă tơlơi sem, ƀing rơwen thâo rơbat, kơmlô thâo hiăp, ƀing ngil thâo hmư̆, bum mơta thâo rơđah, ƀing ruă duăm dưi suaih, ƀing djai dưi hơdip glaĭ. Ñu čang rơmang Yang Mêsi, Yang Mêsi trŭn rai. Yêsu nao plơi Yêrusalem ñu Hôsana, Hôsana, Yang Mêsi trŭn rai ngă pơtao ƀing ñu, ñu čang rơmang biă mă. Ană plơi pla hơ̆k mơak. Sa ƀing Pharisi, ƀing Sadusi huĭ biă mă. Huĭ hơget? Tơdah hmâo sa čô pơtao pơkŏn dơ̆ng gah rơngiao pơtao Sêsar, ñu huĭ ƀing Rôm pơrai djai ñu abih. Hmâo pơtao pơkŏn, ñu ƀu kiăng pơtao ôh. Gah rơngiao kơ pơtao Sêsar, kơnơ̆ng sa čô pơtao Sêsar đôč, ƀing dŏ čang rơmang. Ƀu hmâo kiăng pơtao pơkŏn ôh, Yêsu trŭn rai ñu hơngah ñu ƀu kiăng ôh. Yêsu laĭ kâo jing Yang Mêsi ñu ƀu tŭ ư mơ̆. Yêsu pơdah brơi phaih ñu pô jing Yang Mêsi, brơi ƀing mơnuih yang sat ngă anŭn, puh yang sat, ƀing djai dưi hơdip glaĭ pơdah ñu Yang Mêsi lah, samơ̆ ƀiă đôč mơnuih tŭ ư Yang Mêsi, Yêsu Yang Mêsi. Arăng ur drơi Hôsana hua bơni kơ pơtao rai hăng tơlơi dưi. Ƀing ñu khă ƀu brơi laih ôh. Yêsu laĭ tơdah ih khă ƀing anai, Ơi Adai brơi pơtao ur. Tơl Yêsu nao plơi Yêrusalem ngă pă. Ƀuh ƀing ñu sĭ nia drơi čan plĕč plơr. Ƀơ̆ng amlai lu đơi, tơjuă ană plơi pla. Yuan ñu lợi dụng cơ hội ngày lễ đại lễ anŭn. Ñu sĭ nia drơi čan. Hơdrơi bê 100, ñu sĭ lĕ 200. Hơdrơi triu 1 triệu, ñu sĭ lĕ 2 triệu. Lời biă mă yơh. Yêsu anŭn ƀing anai, pơjing sang yang ƀing klĕ dăp, ƀing hlĕng ƀlơr. Ngă grĭ grăng sang Ơi Adai, sang Ơi Adai pơkŏh kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu hil biă mă. Yêsu puh pơđuaĭ ñu. Abih bang ƀing ñu hil biă mă. Abih bang ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô, ƀing Sadusi, ƀing Pharisi. Ƀu hmâo prăk kăk, hmâo thu lơi dơ̆ng tah, yua hmâo sĭ mơnia tah. Hil kơ Yêsu tơ̆ng tĭt. Lu hnal dră anai dră adih. Mă tơlơi soh Yêsu ƀu hmâo. Pơtao Pilat, pơtao Sêsar phat đĭ ƀu tơlơi soh. Pilat phat đĭ ƀu tơlơi soh. Yang sat trŭt pran jua ñu pơdjai hĭ Yêsu ƀơi kơyâo bơrkal. Anai, thành công laih. Ta rơnŭk rơnua laih. Huai huĭ dơ̆ng laih. Ñu ƀu huĭ Ơi Adai. Ñu ƀu huĭ ôh tơlơi soh pơdjai mơnuih. Samơ̆ ñu huĭ kơ ƀing Rôm đôč. Ƀing Israel. Kơ dơ̆ng. Ak laih. Ƀu djơ̆ pơdjai mơ̆n ñu, pơdjai pơtơnap. Pơ̆ng tơngan Yêsu. Ih lŏng pơ̆ng tơngan ta. Ta lŏng mă drơi klŏ tơngan ta ruă biă mă. Pơ̆ng tơkai ruă biă mă. Sa yŭ ĕn abih, Yêsu ĕn abih. Arăng brơi ia, ia jrao. Yuan iâu yam đao anŭn. Ia phĭ anŭn, brơi Yêsu mơñum, Yêsu tĕk anŭn, Yêsu hơngah, ƀu kiăng. Yêsu mưn lăng tơnap tap hnŭm pă, glăm tŭ tơlơi soh ƀing ta, tơlơi ruă nuă Yêsu. Ta lŏng anai mơ̆n Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal hnŭm pă. Ƀu huĭ ñu pă, gleh biă mă. Yêsu tŭ abih. Ƀu thâo suă pran. Ia kơtang, ƀu thâo suă pran. Yêsu djai yua kơ ƀu thâo suă pran đôč. Klâo hrơi. Mơ̆ng hrơi phat đĭ, mơ̆ng hrơi pă, hrơi rơma, hrơi năm, hrơi tơjuh. Ƀu hmâo asơi ôh. Ia črang, tơl mơ̆ng 9 mông truh pơ ia dơ̆ng. Yuan iâu khó thở, ñu djai nghẹt thở. Ñu djai laih. Djai laih, ka đăp ôh yang sat laih, khŏm klŏ hăng tơbăk, brơi kơ djai mă. Thâo krăn, kơ ñu hơdip glaĭ. Yêsu laĭ, Yêsu laĭ hlâo laih, dŏ, yang pơdjai kâo klâo hrơi klâo hơdip glaĭ. Yang sat pơtrŭt ƀing tơhan klŏ thêm ju băk ƀơi anai. Čah abih tai boh, ia rô. Ia drah ñu rô, thêm hăng ia dơ̆ng. Tơl arăng hling hlang, ƀu hmâo ôh lĕ mơnuih drah hmâo hăng ia anŭn hơbĭt. Hmâo wơ̆t ia wơ̆t drah rô. Anŭn yơh mơ̆ng drah anŭn yơh jing hlô mơnơ̆ng hrup hăng ta djai hmâo drah pap brơi sir đĭ. Phung wang adơi amai ƀing ta hmâo hnal đĭ. Ơ, kâo ñen soh laih, ƀu djai pai răm, anŭn kơ pap brơi. Ƀing ta hmâo tơlơi soh hăng Ơi Adai. Ơi Adai čang prai ƀing ta, phak ƀing ta mơ̆ng war apui, phak ƀing ta mơ̆ng tơlơi djai. Samơ̆ Yêsu djai pơala brơi drah ñu đĕ, pap kơ soh ƀing ta. Giŏng anŭn kơdơ̆ng. Ba ană mŭk. Arăng pơdjai hĭ Yêsu hrŏm hăng ƀing mơnuih soh sat. Kiăng mŭk Yêsu ƀơi pơsat ƀing mơnuih ƀun rin. Ƀing tơnap ngă pơsat tơtăn đôč. Ƀing pơdrŏng kah ƀŏk sat ham. Samơ̆ pô pơdrŏng anŭn Nikôđem hăng Yôsep. Pơh. Mă drơi jăn Yêsu nao mŭk pơ pơsat pô ñu ngă. Ƀing Israel ka djai ôh, ngă lu sat hlâo laih. Kra sat hlâo laih. Ƀu djơ̆ sat hrup tao, sat ƀŏk amăng bah amăng, amăng gŭ pơtao dih. Piông dih. Ƀu djơ̆ hơdơr djơ̆ ta anŭn. Ƀing ñu arăng kiăng dơr ñu ƀơi sat ƀun rin. Samơ̆ tơ ñu djai, arăng mŭk ñu ƀơi sat ƀing mơnuih pơdrŏng sah. Yêsu arăng laĭ hlâo kơ pơjơ̆ laih. Giŏng laih, hiư̆m kơdơ̆ng. Ƀing Yuđa, ƀing Israel laĭ, mŭk đôč ƀu dưi ôh, pô anai laĭ klâo hrơi klâo mơnăm ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Gih khŏm mă pơtao prŏng. Tui hăng khua pơtô, ơi mục sư anŭn ñu blang ñu laĭ, 60 čô mĕ glung boh pơtao. 60 người. Glung boh pơtao mơ̆ng ngŏ dir anai, klă anai boh măng krip. Wơ̆t dah čĕ hơdip glaĭ tơ mơ̆n ƀu đăm pŏk ta bah măng anai. Hĭn yơh. Hlơi dah Yêsu hơdip glaĭ ƀu thâo biă ăt dŏ djai anai. Ƀu hĭn ôh. Ñu ơ khua. Pô anai laĭ ñu laĭ klâo hrơi ñu dơ̆ng hơdip glaĭ dơ̆ng. Ră anai khŏm pha mơnuih tơhan gah wĕ. Huĭ ƀing ñu klĕ tŏ drơi jăn Yêsu anŭn ba anŭn dơr pơkŏn ñu laĭ Yêsu hơdip glaĭ. Nao. Khua ñu nao. Brơi tơhan gak mơ̆ng hrơi rơma, hrơi năm, hrơi tơjuh. Truh mơguah hrơi tơjuh. Arăng pơmĭn nŏng tơlơi sem ĕp kơ tơlơi ñu hơdip glaĭ. Năng ai ñu 3 mông mơguah. Ƀôdah 4 mông mơguah. Ƀôdah 1, 2 mông mlam mơguah. In biă mă yơh. Boh pơtâo kơtang. Ƀu hmâo lĕ pô ruă duăm laih mă glung boh pơtâo anăm mơ̆n. Wơ̆t dah ƀing ding kơna ñu dua klâo pă čô glung boh pơtâo ƀu anăm mơ̆n, 50 čô mơ̆ng gơñu mơ̆n. Ƀu hĭn ôh, dua čô tơhan gak. Rĭm hrơi rĭm klăm pơplih nao rai gak. Samơ̆ Ơi Adai hmâo tơlơi dưi mơyang. Ƀĭt nao ling jang, dua čô ling jang. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi. Tơluh hĭ boh pơtâo tơbiă. Yêsu hơdip glaĭ. Dua čô tơhan gak ƀơi mơguah anŭn tơtư̆ huĭ bral, buh hrup djai mơ̆n. Giŏng ñu hơdơr glaĭ, tơbiă đuaĭ anŭn, đuaĭ nao pơ plei Yêrusalem, laĭ pơthâo ƀing khua ñu. Ƀuh! Yêsu hơdip glaĭ jăk. Kar ñu mơ̆ laĭ ñu hơdip glaĭ jăk. Lŏn pư̆ čư̆ pơgơi mơguah anai, mơi rơbuh. Kah djai, huĭ bral. Ră anai ñu hơdip glaĭ laih. Hiư̆m ta ngă anai? Khua tơhan ñu mă prăk. Ih anăm laĭ ôh ñu hơdip glaĭ. Kơ laĭ mlam anai mơi pĭt wơr ƀing ding kơna ñu klĕ truh drơi jăn Yêsu laih ba đih pơkŏn laih. Hĕ, prăk brơi hĕ. Anăm ră ôh. Tơdah khua mơglông thâo, mơi či lŭm ñu. Kơ nao ră abih ană plơi pla, mlam anai mơi pĭt wơr ƀing ding kơna ñu nao klĕ truh drơi jăn Yêsu, ba anih pơkŏn laih. Nă, mơguah anŭn ƀing nao ră tar ƀar anih. Yua anŭn ƀing Israel truh ră anai ƀu mŏ, ƀu mŏ, ƀu mŏ, ƀu ngơ̆ ôh, Yêsu hơdip glaĭ. Ră anai ƀing Israel. Hmâo ƀing đaŏ Công giáo, lu ƀing Israel, ƀing anŭn hmâo tơlơi đaŏ. Samơ̆ lu mơnuih ƀu ngơ̆ ôh. Ñu laĭ Yang Yêsu Mêsi ka trŭn rai ôh, dŏ guan Yêsu Mêsi đôč. Anŭn yơh jing pil khăng pran jua. Ñu ƀu đaŏ ôh kơ Ơi Adai čih. Ƀu đaŏ ôh tơlơi truh laih, samơ̆ ñu đaŏ ngơ̆ kơ ƀing tơhan laih. Ñu ƀu ngơ̆ ôh Yang Mêsi anŭn trŭn rai. Yang Mêsi trŭn rai ngă pơtao, hlăm pul anŭn djai pơčô pơkăl. Tội tử hình ñu laĭ. Tơlơi soh ñu djai dơ̆ng ngă pơtao hơget ƀing Israel hrup anŭn. Ñu ƀu ngơ̆ ôh. Kơ Yêsu trŭn rai blip, Yang Mêsi trŭn rai blip. Kâo jing pơtao, anŭn ñu kiăng. Pơrai djai pơčô pơkăl. Yuan iâu tử tội anŭn, kơ pơdjai yua tơlơi soh anŭn. Ngă pơtao hơget hrup anŭn. Ñu ƀu ngơ̆ ôh truh anai Israel. Samơ̆ hĭ mă, hơgŏm ƀu, ƀu gŏm ôh. Ƀing đah kơmơi, ơ đah rơkơi, ta slâo jăk lu đah kơmơi. Anăn đah rơkơi, lil, đah kơmơi khĭn, ơ đah kơmơi, ak bĕ ƀing gih. Mơguah ưm mơguah, arăng huĭ bral, samơ̆ ñu nao pơ pơsat, djă ba iâu ƀâo hiam, kiăng pik ƀơi drơi jăn Yêsu. Hlak ñu nao giăm truh pơsat ñu mĭn, ôh, ta đah kơmơi anăm glung mơ̆n boh pơtâo anŭn. Hlơi tơglung brơi pơtâo ƀing ta tơ mŭt nao pơ pơsat anŭn. Hlak tơ pơmĭn đôč, ñu băt ñu khŏm blip. Phŏ, ƀuh bah amăng, bông bang, ôh, arăng păk pơlaih. Ƀing ñu hơ̆k mơak mơ̆n, đuaĭ nao lăng. Bông bang hung hăng, ƀu ƀuh ôh drơi jăn Yêsu. Ƀuh bơnal ƀơi anŭn đôč. Nao, hiư̆m pă anai weh? Hiư̆m pă anai weh? Hmâo sa čô đah kơmơi biă đuaĭ pơ rơngiao. Nao su gah rơngiao dih, huĭ dah arăng dŏp lŏ pă pă pă. Ƀing đah kơmơi lăng. Ling jang trŭn rai. Čar čar. Ha čô dŏ gah tơkai, ta lĕ ƀơi bông, gah akŏ kơ bông, gah lê kơ bông. Ƀing ñu huĭ bră ƀiă mă. Anăm gih huĭ ôh. Yua kơ kâo thâo ƀing gih rai sem Yêsu pô arăng pŏng kơyâo bơrkal. Ñu djai laih. Samơ̆ ñu ƀu dŏ anai ôh, ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Nao bĕ laĭ pơthâo ƀing ding kơna ñu. Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih. Ñu nao hlâo kơ ƀing gih pơ Galilê. Brơi gih nao pơ Galilê gih či ƀuh ñu. Ơ, ƀing đah kơmơi anŭn. Huĭ biă mă. Ak biă mă. Huĭ. Yua kơ čer čar drơi jăn sum ao ƀing ling jang kŏ kar hăng pler. Bơngač kar hăng pơtŭ. Huĭ anŭn. Samơ̆ ak, yua kơ hmư̆ Yêsu ƀu dŏ pơ anai ôh, Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih. Ơ, mơak, huĭ, laih anŭn ak. Ƀing gơñu đuaĭ glaĭ hă ah. Tơdah ƀing ñu klâo čô, ha čô dŏ glaĭ hia jum dar hia sem drơi jăn Yêsu. Dua čô glaĭ wơ̆t. Tơdah ñu pă rơma čô, ha čô dŏ glaĭ lŏn ƀing pơkŏn glaĭ wơ̆t. Đuaĭ nao pơ ƀing ding kơna. Ƀing đah kơmơi anai. Hơi, mơi ling lang biă mă, yơh. Mơi nao pơ pơsat dih. Mơi pơmĭn hlơi pŏk pha amăng mơi. Samơ̆ hông hăng ƀuh tah. Pô anai ñu aka ƀuh ling jang ôh. Ñu wơ̆t glaĭ, ñu nao laĭ. Anŭn. Mơi ƀu thâo pơtô lah. Hiư̆m pă anai. Ƀing anai mơ̆n, ơ, mơi ƀuh mơ̆n. Ling jang, čer čar, lăp thâo mơi, Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih. Ñu ƀu dŏ anai čang nao pơ Galilê. Ƀing ding kơna ngê ngê ngô ngô lu. Wơr bĭt kơ ôh laih Yêsu pơtă. Pêtrôs laĭ kơ nao lăng. Pêtrôs Yôhan nao wơ̆t. Yôhan đuaĭ măr jơk Yôhan ƀing hral. Pêtrôs ih tha biă lĕ nao tơdơi. Yôhan klăp truh pơ amăng lăng ƀư̆, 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 ƀu ƀuh jăk ih, ƀu ƀuh jăk ih. Pêtrôs rai gong gong tơdơi čŭp mŭt gah hlâo nao ĕp ƀơi pơsat. Hiư̆m pă wơ̆t. Kŏ ñu sing wing, ƀiă dơr glaĭ Yêsu pơtă. Wơ̆t glaĭ, glaĭ sang pơpô. Ƀu ngă ôh ƀing đah kơmơi ră, gơ̆m đah rơkơi ră ñu ngă, đah kơmơi ră ñu ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă anai, hiư̆m pă anai. Anai yơh tơlơi truh anai. Hơ̆k mơak Khua Yang hơdip glaĭ. Samơ̆ kâo pơplih kơ ƀing Jrai ta hŏ. Hơ̆k mơak Yang Yêsu hơdip glaĭ. Yua Khua Yang kơ ƀing ta thâo, kơ ƀing ka đaŏ thâo. Hơ̆k mơak Yang Yêsu hơdip glaĭ laih. Abih bang ƀing ding kơna ñu ling lang tŏ tŏ. Mơ̆ ƀing đah kơmơi ră ƀu ngă ôh. Laih anŭn hmâo dua čô mơ̆ng plei Yêrusalem glaĭ pơ plei Êmut, dŏ ră ruai. Yêsu hiam biă mă, ngă lu tơlơi sem yang. Hiư̆m pơ̆ng pơ̆ng pơdjai ñu pơkiaŏ pơkal dơ̆ng. Yêsu rai plĭp băt ñu. Ơ kiăng, hơget gih rai? Dơ̆ng lĕ, djơ̆. Amăng plei Yêrusalem anai ƀu thâo ôh. Hơčô ih ƀu thâo. Abih bang mơnuih thâo sa. Djơ̆ hơget kiăng, hơget. Yêsu hiam biă mă. Yêsu tơpă biă mă. Ngă lu tơlơi sem yang. Thâo khăp thâo pap. Laih ƀing Pharisi, ƀing Sadusi, ƀing khua pơtô tơlơi đaŏ. Pơdjai ñu pơkiaŏ pơkal. Hiư̆m mă? Anŭn Yêsu blang brơi. Băt rah blang brơi. Ñu ƀuh Yêsu, ƀu thâo krăn ôh. Truh pơ nao pơ anih, pơ plei laih. Yêsu kiăng băt găn hloh dơ̆ng ñu laĭ: Ơ, ƀu ôh, mlam anai ƀu dưi nao čô ih rai rơmơi, đih rơmơi. Nao pơ đih pơ sang ƀing ñu. Kiăng mŭt amăng plei mŭt laih. Yêsu ngă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, mă ƀañ pŭng. Kiăng ñu ƀơ̆ng. Ñu kĕč, kĕč, blĭp, ñu ƀuh glaĭ ƀô̆. Yêsu hrih glaĭ ƀô̆ ñu pô. Ƀu djơ̆ jing tuai anŭn tah. Ñu laĭ, ơ, anai Yêsu anai. Thĕng ƀu pơdah. Anai pran jua ƀăng, anai Yêsu hơdip glaĭ jăk lah, Yêsu hơdip glaĭ lah. Anai ƀu đa glaĭ depression anai. Glaĭ hă weh, mlam anŭn. 12 mông thâo, 1 mông thâo. Glaĭ truh plơi Yêrusalem dih. Ƀu huĭ, atâo ƀu huĭ kơ arăng ngă pơrăt kơ truh, glaĭ truh dih. Ơ, Yêsu hơdip glaĭ jăk lah. Mơi ƀuh lah. Pô pơkŏn laĭ, ơ, mơi ƀuh mơ̆n, Pêtrôs ƀuh mơ̆n, Mari, dŏ hia nao ƀơi pơsat anŭn. Hia nao, Yêsu anŭn pơdah brơi ñu. Ơ, đah mơi. Mơ̆ng tơlơi, ơ Yêsu. Ñu mĭn dah, ơ, pô khua wai sang. Tơdah ih jing ƀuh mơ̆n atâo kâo pơpă ih mă ih ba ra pơpă pă ih brơi kâo, kâo nao tŏ glaĭ. Yua mơta ñu ƀlĕ lu hia hning kơ Yêsu. Yêsu iâu ñu, ơ đah mơi. Ñu lăng glaĭ, ơ Yêsu, đơ̆ng kuar tơkai Yêsu, anăm kuar kâo ôh. Yua kâo ka glaĭ pơ Ama ôh. Mơ̆ng anŭn ñu hơ̆k mơak. Ƀing đah kơmơi thâo hlâo, ƀuh hlâo, Yang Yêsu hơdip glaĭ. Giŏng anŭn Ơi Adai pơdah brơi ƀing gơñu, juh čô nao pơ Galilê dih. Hăm krah ñu đaŏ ngơ̆ Yêsu hơdip glaĭ, hăm krah ñu ƀu ngơ̆ ôh, yua ñu ka ƀuh ôh. Hiư̆m pă? Abih bang Pêtrôs laĭ rơngot. Rơngot hơget? Hlâo dih djă akŏ ñu, jing akŏ tơpul ƀing gơñu, jing Yêsu, anai rơngiă hĭ akŏ hrup hră. Ƀu hmâo akŏ tah. Hlơi jing akŏ ñu? Yêsu ƀu jao glaĭ hlơi hlơi ôh. Pêtrôs laĭ kâo či nao trah akan. Yua kơ bruă ñu trah akan đăp. Ƀing gơ̆p ñu laĭ, nă, kâo nao mơ̆n. Abih bang ƀing ñu nao pơ Galilê trah akan. Ƀu nao krăp Yêsu ôh, nao trah akan. Trah akan mơai hăm mlam ƀu hmâo ôh. Gleh mơai nao rao jal ñu, drơi jăn ñu. Yêsu laĭ, ơ, kiăng hmâo akan ƀu? Ƀu hmâo ôh. Ih nao trah akan gah hnuă kơ sŏng mă. Mơi ngă hăm mlam ƀu djơ̆ ôh. Yua mơi gưt asăp ih trah akan, nao djơ̆ akan lu jăk. Ƀing ñu laĭ, ơ, anai ƀu djơ̆ mơnuih đuaĭ đač ôh anai. Hlăk anŭn ñu lăng ƀu thâo krăn Yêsu ôh. Tơl gưt asăp Yêsu ƀuh tơlơi sem yang. Nă, anai Yêsu pơ anai. Pêtrôs dŏ brâo, dŏ lŭn. Dŏ rơmă ia mă khăn gom drơi jăn ñu. Ƀu păn pet pot bĕ mlâo hyu. Yêsu iâu ƀing gơñu nao ŏm akan. Weh. Ta trah akan hăm mlam anai ƀu hmâo akan, pơ ñu lĕ hmâo akan ŏm mơ̆ng pă ñu ngă. Yêsu ƀơ̆ng huă, pă pran ƀing gơñu giŏng. Yêsu pơdah brơi hlăk anŭn Thômas, pơpă ñu nao anŭn. Thômas. Akŭt anŭn pă thâo mơñum kơphê thâo, ƀu hmâo nao jrum hrŏm gơ̆p ôh. Ƀơi anŭn pĕ pơwao, ƀơi riao thâo. Ƀơi anŭn grô ñu mrơ̆k thâo, ƀu nao jrum gơ̆p ôh. Ƀing gŏp bĭt Yêsu laĭ: Ơ ƀing ding kơna, anăm huĭ ôh, kâo kơ yơh. Ih lăng tơngan kâo anai. Tơdah ƀu hmâo ôh anŏ rơka arăng laĭ Yêsu ƀlŏr. Yêsu laĭ lăng tơngan kâo anai, bằng chứng. Kâo djai hơdip glaĭ sĭt. Yêsu huĭ ƀing gơ̆ anai, Yêsu pơdah brơi ao anai, arăng klŏk kâo hăng tơbăk anai. Abih bang ñu laĭ, ơ Khua Yang, abih ñu pŭ. Rơngot huĭ kơ ƀing Yuđa. Bră rơngal, đuaĭ dŏp, dŏ amăng sang krư̆ amăng. Samơ̆ Yêsu pơdah brơi kơ ñu jing hơ̆k mơak biă mă. Giŏng anai Yêsu đuaĭ. Hrơi adai ñu bưp Thômas. Ơ Thômas, ih ƀu rai pơ anai. Nă Yêsu pơdah brơi mơi ƀuh ăt čăk. Yêsu djai hơdip glaĭ čăk dah. Thômas laĭ hiư̆m pă? Kâo ƀu ngă, kâo ƀu hmâo. Tơl mơta kâo ƀuh, tơngan kâo ruaih mơ̆n kơ kâo ngă kâo hmâo. Hmâo ƀing ta hlơi pô Thômas mơ̆n? Hmâo ƀing ta wơ̆t. Kiăng ƀuh mơ̆n. Mơ̆ng anŭn blĭp Yêsu nao: Ơ Thômas, čŭt bĕ đeng ih ƀơi tơngan kâo. Čŭt bĕ đeng ih ƀơi djeo kâo. Mơ̆ng laĭ: Ơ Khua kâo ah, Ơi Adai kâo ah. Kâo ngă laih. Ih đaŏ yua ih ƀuh. Yun hiam yơh kơ hlơi ƀu ƀuh ôh samơ̆ ñu đaŏ. Thômas đaŏ loại hai. Ƀing ƀu ƀuh ôh đaŏ loại một. Ƀing ta loại hơget, loại hai, loại một. Ƀu ƀuh ôh samơ̆ đaŏ. Anai kơtang hloh, hăng ƀuh laih ñu đaŏ. Giŏng kơ̆n, Yêsu pơdah brơi kơ lu ƀing ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng. Yêsu pơdah brơi kơ Mari, Pêtrôs, Thômas, laih dơ̆ng ƀing tơjuh čô nao pơ Êmut, tơjuh čô nao pơ Galilê, laih anŭn dua čô ƀơi Êmut. Yêsu pơdah brơi kơ lu čô mơnuih. Yêsu djai hơdip glaĭ, dŏ lơ̆m tơnah anai 40 hrơi 40 mlam, abih bang ƀing đuaĭ tui Yêsu, thâo Yêsu hơdip glaĭ, bằng chứng sĭt biă mă. Yêsu pơdah brơi dơ̆ng 500 čô hlak dŏ pơjơnum. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 15 lăn 6. 500 čô ƀing hlak dŏ jơnum. Yêsu pơdah brơi. Yêsu pơdah brơi kơ Êtiên. Hlâo kơ ñu djai, Yêsu pơdah brơi ơi Pôl. Mơyŭn hiam yơh hlơi pô ƀuh Yêsu laih. Mơyŭn hiam yơh kơ hlơi pô hmâo ngơ̆ Yêsu. Kâo tơña ƀing ta. Kâo hmâo prăk 100, kâo či brơi hlơi pô laĭ djơ̆. Blung hlâo hlơi pô thâo Yêsu djai hơdip glaĭ. Gŭ yơr ngăn laĭ kâo brơi 100 prăk. Blung hlâo hlơi pô thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ. Thâo jăk laih ñu anai. Yơr ngăn. Hă? Ê. Laih mơi hai. Ka djơ̆ đơi ôh. Hơi. Mă Luyên anai, mă prăk hŏ. Kâo brơi. Ƀing tơhan ka đaŏ kơ Yêsu ôh, samơ̆ ñu thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ hlâo kơ ƀing ding kơna ñu. Yang sat rơgơi jăk. Wơ̆t tơdah ñu thâo, wơ̆t tơdah ñu ƀuh. Yang sat brơi ƀing khua tơhan ñu laĭ anai, ih anăm ră ôh. Kâo pơkŏn laĭ brơi ñu mlam anai mơi pĭt wơr, arăng klĕ tŏ tao Yêsu. Hê, brơi prăk ih. Brơi prăk. Hiăp pơlŏm brơi. Anŭn yang sat. Samơ̆ ƀu dưi hơgăm ôh. Dôm rơbâo čô mơnuih thâo. Ră anai 4 tỷ. Thâo Yêsu ră anai 4 tỷ. Abih bang là 8 tỷ. Anŏ mơnuih ta pă klai, păn klai. Samơ̆ pă klai đaŏ Ơi Adai. Thâo Yêsu. Anai anai. Ƀing thâo hmâo tơlơi hơ̆k mơak, ƀing đaŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơyŭn hiam biă mă yơh. Rơnŭk ta anai ngă hiư̆m pă mă thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ. Kâo tơña ƀing ta. Rơnŭk ta anai ngă hiư̆m pă mă thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ. Anai mơ̆n dih arăng ƀuh jăk, pơtă anai ƀu ƀuh tah, Yêsu nao plei hiam laih. Hiư̆m ta dưi thâo. Sa, amăng tơngia ƀing ta hmư̆ arăng pơtô ră ruai, pơblang brơi. Ngơ̆ mơ̆ Yêsu djai laih, Yêsu hơdip glaĭ. Hăng tơlơi ta đaŏ, ta ƀuh laih, hmư̆ laih. Dua, hăng mơta ƀing ta đŏk. Ta đŏk ƀu ƀuh ôh, ƀing ta khŏm yua mơnil. Đŏk lăng ñu. Ta či thâo krăn Yêsu djai laih, Yêsu hơdip glaĭ laih. Hăng tơngia hmư̆, mơta ƀuh, pran jua đaŏ, Yêsu djai laih, hơdip glaĭ. Rôm črăn 10 ñu, Pôl ñu ta. Hăng amăng tơngia ta hmư̆, mơta ta ƀuh, amăng bah ta phaih, Yêsu Khua Yang jing pơsĭt hĭ tơlơi đaŏ. Yua hơget hmâo đa ƀu thâo ôh Yêsu djai hơdip glaĭ? Yua hơget? Sa, yua kơ hmâo đa ƀu hmư̆ ôh. Angă ruai. Dua, ka đŏk ôh hră pơhiăp. Kâo ñai ƀing ta, Ơi Adai tơpă biă mă. Ơi Adai či phat đĭ ƀu hmâo pleh ploh ôh. Hlơi pô hmư̆ laih anŭn đaŏ ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu hmư̆ ƀu đaŏ ƀu hmâo hơdip ôh. Rơnŭk Nôê, ơi Nôê pơtô laih tơlơi pơthâo hiam. Samơ̆ hmâo đa dưi hmư̆, đa hmư̆ ôh. Ră anai hmâo đa ka hmư̆ ôh tơlơi pơthâo hiam. Ƀing ană Jrai ƀing ta. Yua anŭn rĭm ƀơ̆ng gŏm ten ta pơtă. Hmâo đa hmư̆ laih, pran jua pil, ƀu ngư̆ ƀu hmâo ôh, yang sat dŏ amăng ñu, yang sat dôñ hĭ boh pơhiăp Ơi Adai amăng lăm pran jua ñu. Anŭn trŭt ƀu hmư̆ ôh. Yang Yêsu klâo hrơi klâo mlam arăng ƀu pơsat ñu nao pă. Lu đah mơi anai hrăm hră lu jăk hrăm boh hiăp Ơi Adai. Kâo ña đah mơi. Klâo hrơi klâo mlam Yêsu arăng djai mơ̆ ñu, ñu dŏ pă? Hă? Đah mơi lĕ hrăm lu jăk, đah rơkơi thua đah mơi mơ̆ hrăm boh hiăp Ơi Adai. Đah rơkơi, klâo hrơi klâo mlam Yêsu dŏ pă? Drơi jăn ñu arăng pioh ñu pơsat. Samơ̆ bơngăt ñu nao pơ plơi atâo djai. Nao pơtô kơ mơ̆ng rơnŭk Nôê adih. Truh Abraham, Isak, Yakôb. Truh pơ rơnŭk Yêsu. Pơtô brơi ƀing ka hmư̆. Pơtô brơi ƀing ka đaŏ. Kiăng kơ ñu thâo kơ Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap. Klâo hrơi klâo mlam Yêsu nao mă bruă, ƀu pơdơi ôh. Nao pơtô abih bang ƀing mơnuih djai laih, ƀing bơngăt arăng djai laih, ka hmư̆ ôh tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Hrơi tơdih Ơi Adai či phat đĭ hăng tơpă Yuan iâu lương tâm. Hlơi pô hmư̆ laih pô đaŏ, ih nao war apui hă wơ̆t. Hlơi pô ka hmư̆ ôh, Ơi Adai ña glaĭ pluh tơlơi juăt dŏ amăng drah tăk ƀing ta. Ih ngă hiam, Yêsu phat đĭ tơpă. Ih ngă sat, ih nao war apui. Yang sat ƀu brơi arăng thâo Yêsu hơdip laih ôh. Mơ̆ng Yêsu djai hơdip glaĭ truh pơ anai 2023 thŭn laih. Hmâo đa hmư̆, hmâo đa ka hmư̆, hmâo đa đaŏ, hmâo đa ka đaŏ ôh. Yua kơ yang sat yơh ngă pơgleh. Ană ta, amôn ta, phung wang ta, rơkơi ta, bơnai ta, ñu ka đaŏ, yua kơ yang sat yơh ngă brơi kơ ñu ƀu hmâo kiăng đaŏ ôh. Tơngia ñu hmư̆ laih. Ta ñu ƀuh laih, tơlơi sem Yang Ơi Adai, či đaŏ ôh. Philip črăn 3 lăn 8 C ñu laĭ: Kâo thâo krăn Krist jing yom hloh kơ abih bang. Kâo hmâo jên yom hloh abih bang djơ̆ ƀĭ. Kâo hmâo sang hmâo se yom hloh abih bang djơ̆ ƀĭ. Kâo hmâo tơnah hmâo glai yom hloh abih bang ƀĭ. Kâo ngă cán bộ xã, cán bộ huyện, bộ tỉnh yom hloh abih bang djơ̆ ƀĭ. Philip črăn 3 lăn 8 C ñu laĭ: Kâo thâo Krist, thâo krăn Krist jing yom hloh abih bang, ƀing ta thâo laih ka? Ană ta ka thâo ñu ka nao jơnum ôh. Rơkơi ta bơnai ka thâo krăn Yêsu ka nao jơnum ôh. Pap ñai yơh, ñu anŭn. Tơdah ƀu kơhmal sô ôh nao war apui. Tơma dơ̆ng, tơlơi tŭ yua kơ ƀing thâo krăn Yêsu hơdip glaĭ. Sa, hơ̆k mơak, đaŏ kơjăp, jing ană Ơi Adai, hlơi pô thâo krăn Krist. Yua mă thâo krăn Krist đôč. Ƀuh Yêsu mơak anai mơ̆n. Thâo mơ̆ lĕ tơdah kâo hmư̆ đôč kơ kâo, kâo ƀuh, kâo thâo klă. Yêsu pơdah hĭ. Thâo mơ̆, lăng mơ̆. Ƀing ta kiăng ƀuh. Ơi Adai či pơdah brơi ƀuh. Ih ƀu thâo, Ơi Adai či pơdah brơi ih thâo. Samơ̆ ih ƀu đaŏ wơr apui. Samơ̆ ƀing ta hmư̆ laih, ƀuh laih, đaŏ laih. Mơak bĕ, tơlơi đaŏ ta kơjăp tui, ta jing ană Ơi Adai. Dua, hơ̆k mơak, ta hmâo tơlơi pơklaih laih mơ̆ng hlŭn yang sat, mơ̆ng tơlơi sat yang sat. Ta hơ̆k mơak, ta hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar tui anăp tơlơi hiam. Ta hơ̆k mơak ƀing ta đaŏ laih djai laih, Khua Yang hơdip glaĭ, ƀing ta đaŏ kơ Yêsu, ta tơdah djai laih ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Hơ̆k mơak laih Khua Yang wai lăng hăng gang ƀing ta. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Pơrơđah črăn 1 lăn 18 ñu anai. Kâo jing tơlơi hơdip, pô hơdip, kâo djai laih, samơ̆ ră anai kâo dŏ hơdip nanao hlŏng lar. Kâo hmâo tơlơi dưi ƀơi tơlơi djai, laih anŭn ƀơi plei atâo ƀing djai. Yêsu djai hơdip laih, laih hmâo djă khuă tơlơi djai tơlơi hơdip. Hlơi pô djai amăng tơlơi đaŏ ñu brơi nao plei hiam. Hrơi kơdih anai ƀing ta čang rơmang, ta ƀuh glaĭ amĭ ama ơi yă ƀing ta. Ƀing djai laih. Anăm blŏng bơngăt ôh, anăm rŭng răng ôh. Hlơi pô sang anŏ ñu djai, rơkơi ñu djai, bơnai ñu djai, amĭ ama djai, ayŏng adơi ñu djai, ană ƀai ñu djai, ñu dŏ hia nanao, ƀing anŭn ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu ƀu ngă ôh, pô djai nao plei hiam. Tơlơi đaŏ ñu anŭn tơdu. Loại hai, loại ba. Hlơi pô lĕ ană, phŏng ană djai lĕ nao plei hiam, haleluya, bơni ih. Mục sư anăn ñu hlơi kâo wơr bĭt djai Wesley. Bơnai ñu djai, ñu pĭ bơnai ñu. Haleluya, bơni ih Ơi Adai. Ih thâo bơnai kâo tơnap tap tơnah anai ih ba nao plei hiam laih. Ƀu hmâo yao. Amĭ kâo djai. Abih bang sang anŏ mơi, ană čô mơi adoh bơni kơ Ơi Adai ƀơi hrơi nao pioh atâo. Ơi, amĭ, amĭ ama yă Misen djai, ƀing mơi adoh hlâo kơ nao ƀuh pơsat. Ƀu hmâo čŭt ao ba ba ôh, ƀu hmâo čŭt ao gri grăn ôh, ao hiam đàng hoàng. Kơ abih bang mơi adoh. Bơni kơ Ơi Adai, amĭ mơi nao plei hiam, ama mơi nao plei hiam. Tơpă năng ƀing ta hia nanao. 3 hrơi, 3 blan, 3 thŭn, ƀu wơr ôh. Ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu tơm hiam. Ta kiăng dưi lĕ ñu hơi, rai dŏ tơnah anai, anai tŏ tơnap tap anai, anăm nao plei hiam ôh, ih hia anŭn. Ih hil kơ Yêsu ba rơkơi ih nao plei hiam. Ih hil kơ Yêsu ba ană ih nao plei hiam. Ih hil kơ Yêsu ba bơnai plei hiam. Kâo kiăng dŏ hơdip anai, Yêsu ba nao plei hiam. Hia nanao rĭm hrơi. Pô anŭn tơlơi đaŏ anet neo. Kơ ñu laĭ dơ̆ng, amăng hră Yôhan črăn 11, lăn 21. Yêsu laĭ: Kâo jing tơlơi hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip. Hlơi pô đaŏ kâo ñu hơdip wơ̆t tơdah ñu djai laih tơ mơ̆n. Yêsu djai laih hơdip glaĭ. Hlơi pô đaŏ Yêsu či hơdip glaĭ mơ̆n. 1 Kôrintô črăn 15. Dŏ sa jơlan wơh. 1 Kôrintô 15 lăn 20, 21. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh. Anŭn jing tơlơi brơi ƀing ta thâo sĭt ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ Krist djai laih, truh laih. Yua kơ sa čô mơnuih kar kaĭ mơ̆n, tơlơi hơdip glaĭ yua kơ sa čô mơnuih mơ̆n. Yua kar hăng anŭn mơ̆ng Adam abih bang mơnuih djai, kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng Krist abih bang hơdip glaĭ dơ̆ng. Kâo abih bang gŭ dơ̆ng pioh mơ̆ laĭ. Ih ngă ƀĭ, tơlơi đaŏ ta yom hloh abih bang. Tơdah ta krăn tơlơi đaŏ či yom hloh abih bang đaŏ tong ten mơ̆. Nao ră ruai tơlơi hiam mơ̆. Iâu laĭ brơi ană bă phung wang kơnung djuai ta brơi ñu đaŏ Ơi Adai. Rơngot čŏk hia. Lĕ iâu ta bĕ kơ hlơi pô ka đaŏ ôh pap kơ ñu nao wơr apui. Rĭm čô ta mă laih thâo krăn Yêsu djai hơdip glaĭ laih hơ̆k mơak bĕ. Rơnŭk rơnua bĕ. Anăm rŭng răng ôh. Iâu laĭ nanao. Jơnum kơkuh pơpŭ nanao, adoh bơni kơ Ơi Adai nanao bĕ. Abih bang kŭp akŏ iâu laĭ hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơyang. Bơni Ih hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih. Mai ră Ih lu biă mă. Anai lu hloh dơ̆ng samơ̆ čang Ih pap kâo. Pap tơlơi mơyang Ih kâo kiăng kâo tui. Tơlơi khăp, tơlơi pap, rơkâo tơlơi mơyang Ih djru gơmơi, kiăng gơmơi kơjăp tui amăng tơlơi đaŏ, kơjăp tui amăng tơlơi thâo kơnang, kơjăp tui amăng tơlơi thâo hluh, kiăng gơmơi prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Ơ Ama hơi, ƀing gơmơi hmâo laih tơlơi hơdip hlŏng lar, gơmơi hmâo laih kơ tơlơi dưi nao plei hiam, gơmơi hmâo laih kơ tơlơi pơklaih mơ̆ng yang sat, mơ̆ng lu tơlơi soh. Samơ̆ rơngot hning mơ̆n ană plei pla, ayŏng adơi plei pla gơmơi. Čang rơmang Ih brơi tơlơi mơyang Ih. Iâu rơ̆p dưh amăng pran jua brơi đa hmâo tơlơi ƀuh. Ơ Ama hơi, ƀing Jrai gơmơi ƀu thâo lăng hră pơhiăp ôh. Ƀing Jrai ƀe gơmơi ƀu hmâo hmư̆ ôh tơlơi pơtô blang. Kơnang Yang Hiam Ih hmâo tơlơi pap brơi kơ ană Jrai gơmơi ka đaŏ, ka hluh, ka ƀuh. Laih anŭn kah hmư̆ mơ̆n, kơnang Ih pô yua bĕ ayŏng adơi gơmơi đuaĭ hyu nao ră ruai tơlơi hiam, tôm rĭm čô dưi hmư̆. Ƀing hmư̆ mơ̆n ƀu thâo hluh. Hmư̆ lĕ mơ̆n kah đaŏ, čang rơmang Ih brơi ñu hmâo tơlơi ƀuh amăng tơlơi plơi, ƀuh amăng tơlơi mưn. Hiam hiam Ih ngă bruă, Ih pơdah brơi lu mă hmâo sa čô pơ Myanmar dih. Ñu djai, laih anŭn Ih ba ñu pơ war apui. Ñu nao war apui laih anai ñu hơdip glaĭ, ñu wơ̆t glaĭ, ñu ră ruai glaĭ plơi hiam hăng war apui. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pơdah brơi tơlơi sem yang, ƀing Jrai gơmơi kơnơ̆ng kơ mơta ñu ƀuh hrup thâo mah kah. Ñu amăng tơpơi tŏ mơ̆n, amăng tơlơi ƀuh tŏ mơ̆n, ñu či thâo krăn. Kiăng amăng tơngia ñu hmư̆, ñu ƀu kiăng hmư̆ ôh. Kiăng mơta ñu đŏk hră pơhiăp, ñu ƀu thâo đŏk ôh. Čang rơmang Ih pap ană Jrai gơmơi, ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru mơ̆n abih bang mơ̆ng plơi Brel, plơi Jŭt 1, Jŭt 2, Jŭt 3, plơi Klah 1, Klah 2, Blang 1, Blang 2, Blang 3, plơi Tŏng, Breng 1, Breng 2, Breng 3, laih B6, B7, B14, B11, 12, 13. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih, kiăng nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih hăng tơlơi dưi mơyang, kar hăng ƀing đah kơmơi ƀuh laih Yêsu hơdip glaĭ. Ƀing 12 čô, 11 čô ding kơna ƀuh laih hăng mơta ñu. Kar hăng Êtiên ƀuh laih, Êpôl ƀuh laih, 500 čô ƀuh laih. Ih hmâo hơdip glaĭ laih mơ̆ng djai. Ƀing gơmơi hăng tơlơi mơak đaŏ, tơngia gơmơi hmư̆ laih hăng pơtô, mơta gơmơi đŏk laih hră pơhiăp. Laih amăng pran jua gơmơi mĭn laih Ih jing Yang sĭt. Brơi gơmơi nao ră ruai hăng tơlơi dưi mơyang Ih. Ih laĭ abih bang tơlơi dưi amăng adai amăng tơnah nao bĕ, ƀing gih pơjing abih bang mơnuih mơ̆ng ding kơna Ih. Nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih. Ơ Ama, Ih dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi kiăng kơ gơmơi hmư̆ laih. Hrơi anai gơmơi ƀuh laih. Hrơi anai brơi gơmơi nao ră ruai bĕ. Ih dŏ bĭt bŏ brơi tơlơi mơyang Ih amăng rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi dưi mơyang. Amăng tơlơi phaih gơmơi ră ruai, hmâo tơlơi khĭn. Ih tuh hiam rĭm čô gơmơi bĕ, gơmơi bơni Ih laih amăng Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă rai čao lĕ pơlăng. Ta bơni kơ Ơi Adai, sa tơlơi yom pơphan ƀing ta hmâo hmư̆ găn tơlơi pơtô hrăm mơ̆ng ding kơna Ơi Adai pô. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, dŏ hmâo sa tơpul adoh kiăng kơ pơyơr đĭ tơlơi adoh ƀơi mông anai. Rơkâo kơ tơpul adoh gah kual plơi Blang ƀing ta. Mrô adoh mrô 56. Akŏ tơlơi adoh: Yêsu ăt dŏ hơdip. Rơkâo kơ tơpul adoh. Ta bơni kơ Ơi Adai, ƀing ta dưi găn kơ hơdră mă mơ̆ng blung truh kơ ƀơi mông anai. Hlâo kơ ƀing ta či hmư̆ tơlơi hiăp pơtă găn kơ pô čih hră. Amăng tơlơi mơak yang mơguah anai, hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ ƀing ta pơhơdơr glaĭ Yêsu jing Pô Mơyang hơdip. Amăng tơlơi mơak prŏng anŭn yơh, tăng kơ ƀuh glaĭ kơ mông ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh. Ta pơrơđah ƀô̆ mơta ta ñu ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi ƀing ta kiăng laĭ ôh. Ñu hơdip, ñu hơdip kiăng kơ ƀing ta công bố ñu hăng tơlơi kơtang. Găn lăn tơ anai, kâo kiăng kơ ƀing ta adoh glaĭ mrô anai sa wơ̆t sa jơlan. Ƀing ta adoh hăng abih pran jua ƀing ta. Ban nhạc pĕ prŏng biă, hmar biă. Ƀing ta adoh sa jơlan đôč, hlâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơtă, ta čih hơdră ƀing ta. Ta adoh hăng abih pran jua ƀing ta, adoh tơlơi kơtang. Sĭt yơh anai jing tơlơi pơhiăp kiăng kơ ƀing ta pơrơđah. Ta công bố hăng tơlơi kơtang. Yêsu ƀing ta dưi laih kơ tơlơi djai. Mơ̆ng anai tơ̆ng ƀing ta či hmư̆ găn kơ pô čih hră kiăng kơ ră pơthâo bruă ƀing ta tŏ tui kâo rơkâo kơ pô čih hră. Blung hlâo. Tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt. Hlâo ƀing ta pơjưh hơdră, kâo pơala brơi kơ phung sang Ơi Adai brơi ƀing ta hiăp bơni tơ̆ng krah sang anŏ ding kơna Ơi Adai, khua pơtô ơi Misen, yă Misen. Mơguah anai pơpha tơlơi pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun, laih anŭn pha tơlơi rơgơi kơnâo pran tang tơ̆ng krah kơ sang anŏ ding kơna Ơi Adai. Jưh hơdră, ƀing ta iâu laĭ tui hăng tơlơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Tŏ tui ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn, ding kơna Ơi Adai khua pơtô ơi Misen iâu laĭ tuh tơlơi mơyun. Ƀing ta iâu laĭ tui hăng tơlơi iâu laĭ Khua Yang Yêsu pơtô. Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama, tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lir pơgop hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar lŏn tơnah, laih anŭn tring Ia Dêr gơmơi bŏ blai tơlơi mơyang Ih hăng tơlơi hơ̆k mơak ră ruai anăn Ih, čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Hơdră ƀing ta pơjưh. Ƀing ta dŏ glaĭ ƀiă, hmâo tơlơi pơtă ƀiă.